Il caffè Allora, questo caffè me lo facete? Me lo facete? Me lo facete? Me lo facete? Ma che cazzo me lo fregiamo? Mi fai il caffè Quando me lo facete il caffè? Ma tutti gli sciomini Rettifichiamo bene L'unico che non dà tempo per il caffè sono proprio che non mi fai il caffè E io, parlo anche di te Dopo, dopo, non mi fai il caffè Oh, ma io quando mi fai il caffè? Oh, ma io quando mi fai il caffè? Oh, ma io quando mi fai il caffè? Quando mi fai il caffè? Quando mi fai il caffè? Quando arrivi da Toronto? Vi aspettiamo lunedì 20 agosto In Piazza degli Eroi Alle ore 21 A Rocca San Giovanni Oh, non mancate tutti che se no vedete che fai non mi faccio mangiare Oh, io, parlo anche di te Eh, mi ha detto mamma Oh, Sindica, mamma, e Luca? Ma io, parlo anche di te Mi sono capito che il caffè per gli affaiisti lo voglio beve Oh, il caffè, fatti tutti non mi fai il caffè va bene, non mi fai il caffè Siete visti come sono trattato dentro questa casa? Ma mi sa che all'ospizio ci fai proprio io guarda Oh, ma che mi fai arrivare a me? Ehi Vai Ligumi di Vi aspetta con il nuovo spettacolo Ogni mon e paese Il caffè A la salute a voi